Ureuëng nyang mita jalan akhirat, ureuëng nyang reuncana geuneuk tamong dalam syeuruga dengan cara berbuat ibadat, tidak dengan berbuat maksiat kepada Allah, maka hai aneuëk meutuwah, hana nyang mangat dalam donya nyoe, sapeue tan mangat. Nyang na mangat adalah nikmat nyang na dalam syeuruga. Tajak mita makanan mangat lam donya nyoe na? Hana. Andai kata na, bék mangat. Ban ka troe dah hana mangat lé. Na makanan mangat that-that. Tapi ék tapajoh sigoe, dua goe, lhée goe, nyang ka hana galak lé. Pakon? Bosan. Ureuëng nyang ka geuyakin na akhirat, ureuëng nyang geuibadat, geupreh ridha Allah, baik di dunia dan singoh uroe kiamat, ureuëng nyan tidak akan pernah mau merasakan indahnya dunia, karena mereka sangat yakin balasan Allah yang sebenarnya nanti ada pada hari kiamat. Susah lam donya geumeutheun. Hék bak geuibadat. Susah bak geuibadat. Bak geupeubuet maksiat nyoe geupeutheun droe, bék roh geupeubuet. Pakon? Susah dalam dunia tidak seberapa bila dibandingkan dengan siksa yang ada pada hari kiamat.